Selanjutnya yaitu sound sensor. Karena sound sensor mendeteksi adanya bunyi buzzer, maka eee, karena sensor ini mendeteksi adanya bunyi dari buzzer, maka sensor akan aktif ditandai dengan berlogika 1. Lalu, tegangan sebesar 5 volt ini akan mengalir ke sensor, lalu sensor akan mengeluarkan tegangan, output, eee, sebesar 5 volt. Tegangan tersebut akan terus mengalir ke R1, lalu ke kaki non-inverting. Sehingga didapatkan tegangan pada V output ini sebesar 3 volt. Ini didapatkan dengan rumus V input dikali, eee, R2 dibagi R1 tambah R2, lalu dikali dengan R1 tambah Rf dibagi R1 dikurang V2, eee, dikali Rf per Ri, di mana, eee, V inputnya sebesar 5 volt, R2-nya 10K, R1-nya 10K, eee, dan Rf-nya 10K, sedangkan V2-nya sebesar 2 volt. Maka didapatkan V output-nya 5 dikurang 2 sama dengan 3 volt. Lalu, arus akan terus mengalir ke R4, lalu ke base transistor. Pada transistor, tegangan VBE-nya sebesar 0,76 volt, yang sudah memenuhi syarat aktifnya transistor, sehingga arus akan terus mengalir ke emitter lalu ke ground. Karena transistor ini aktif, maka tegangan sebesar 5 volt akan mengalir ke R18, lalu ke base transistor, lalu ke emitter, lalu ke ground. Dan juga tegangan 5 volt ini akan mengalir ke R6, lalu ke relay, lalu ke kolektor, emitter, dan ground. Karena adanya arus yang mengalir pada relay, maka akan terbentuk medan magnet yang akan menarik switch dari kanan ke kiri, sehingga akan terbentuk rangkaian tertutup. Dan, tegangan baterai sebesar 12 volt ini akan, eee, membuat motor bergerak yang ditandai yaitu ruangan menjadi blur.